Welcome to Tsukuba International Christian Assembly's podcast, Touching Tsukuba, Changing the World. Well, this week we're returning to our series on the book of Acts. 今週は今までの使徒の働きの学びに戻ります。 But we've now entered into the Advent season. でも、アドベントの時期に入りました。 Including this Sunday, we have 4 Sundays until Christmas. 今週を含めてクリスマスまで4回日曜日があります。 So even as we continue our study in the book of Acts, I want us to be thinking about Christmas. 使徒の働きの学びを続けていきますが、クリスマスについても考えていきたいと思っています。 And to help us with that, each Sunday we'll be watching a video from a video series called Meet the Nativity. そのことについては毎週 Meet the Nativity と呼ばれるキリストの降誕についてのビデオを見ていきます。 So right now we're going to watch the first video together. これから1番を見ます。 What shall I call him, my lord and lady? Well, it's fine. It's massive. It's just home. Have you got a butler? No, I don't have a butler. Come here, give me a kiss. Happy Crimbo, Mum and Dad. Hi, Merry Christmas. Hi, I'm Will. Really nice to meet you. Oh, hi, Dad. Hi, I'm Will. Really. Hi. Long journey. Well, I'm just going to finish making up the spare room for you, Will. Oh, it's all right. I can. Yeah, that's fine. Great. Thank you. Great. Thanks. Would you like to come to midnight mass with us? It's a sort of family tradition. I would love to. No. It's fine. You don't need to come. It's fine. Just be the three of us. I mean, Right. I'll be thinking of you. I'm going to go upstairs and help Ruth. Do you want some help? Yes, Yeah. if you wouldn't mind. Get the bags from the... I was going to come. Fine. No, it's fine. Will? I'm going to church now. Right. Okay. Are you sure you don't want me to come? Totally fine to do It's that. fine. Are you sure? No, don't. Okay. Just... Okay. It won't be long. It'll be like an hour. All right, that's fine. I saw your bag in the hall, so don't forget to take that out. Yes, I'll take that. And don't let the cat out. There's a cat. Yes, Yeah, and there's a cat. yeah, I'm coming. Yes. And there's food in the fridge. Yeah, I won't eat that. Don't worry. Okay. All right then. There we go. Okay. See you later. Okay. Have fun. Sorry. Welcome. Come in. What did you bring? And where are you from? I'm from Finchley. Wait, what? Is this? Are you? Is he? Is she? Finchley. I've never heard of this place. Did you come far to see him?
It's on the Northern Line. Him. You have brought him a gift. I have nothing. Would you like to hold him? Please. Come. Okay. Okay. Got a name? Well, as we spend the next 4 weeks thinking about Christmas, I want you to keep in mind that Christmas is about light shining into the darkness. 私たちがこれからの4週間クリスマスについて考える時間を過ごすとき、クリスマスとは暗闇に光り輝くことについてであることを覚えていてください。700 years before Jesus' birth, the prophet Isaiah predicted his birth with these words. イエス様が生まれる700年前に預言者イザヤは次のように預言しています。The people walking in darkness have seen a great light. On those living in the land of deep darkness, a light has dawned. 闇の中を歩んでいた民は大きな光を見た。死の影の地に住んでいた者たちの上に光が照った。These videos explore this concept. クリスマスについてのこれから見ていくビデオの中でこのことが詳しく検証されていきます。There are different kinds of darkness. いろいろな暗闇があります。And these videos invite us to ask questions about it. そしてこのビデオはいろいろな暗闇について自分に質問してみることを勧めています。What is the darkness in my life? 私の人生の暗闇は何か。 What might happen if the light of Christmas were to shine into that darkness? クリスマスの光が暗闇を照らすと何が起きるのか。But this idea of light in the darkness goes far beyond just Christmas. しかし暗闇の中の光のこの考えはクリスマスを超えるクリスマス以上のものです。The entire Christian message really has the same theme. キリスト教メッセージ全体には同じテーマがあります。And for the past several months, we've been studying how the Christian message spread throughout the world 2,000 years ago. ここ何ヶ月間の間、私たちは2000年前にどのようにキリスト教のメッセージが世界中に広められていったかを学んでいます。Luke tells this story in the book of Acts. It's the story of light shining into the darkness. ルカは暗闇の中で光り輝く話を使徒の働きの中で語っています。And Paul is the one who communicates that message especially to the Gentiles or to the non-Jews. そしてパウロは特に異邦人またはユダヤ人でない人たちに向けてメッセージを語っています。But things are a bit different in chapter 22. でも22章では少し違っています。Here Paul is not speaking to the Gentiles but to Jews. この箇所ではパウロは異邦人にではなくユダヤ人に語っています。You'll remember from chapter 21 that Paul is in the outer court of the temple. 21章でのことを覚えていると思いますが、パウロは神殿の外の庭にいます。And some Jews from Ephesus have accused him of bringing Gentiles into the temple. エペソ出身のユダヤ人の中には神殿に異邦人を連れてきたことを告発した者たちがいました。This starts a riot. このことは暴動を起こしました。And surprisingly, the Romans come to Paul's rescue. そして驚くことにローマ人たちがパウロを救済に来ました。Paul then asked the tribune for permission to speak to the crowd. その時にパウロは千人隊長に群衆に話をする許可をもらいました。And he began speaking to them in Aramaic. そしてパウロはアラム語で彼らに話し始めました。Note that neither Paul's Ephesian accusers nor the Roman tribune would have been able to understand his speech. エペソ出身のパウロを告発した人たちもローマ人の千人長たちもどちらも彼のスピーチを理解していなかったことを覚えていてください。But here, Paul the apostle to the Gentiles is speaking to Jews. ここでは異邦人への使徒パウロはユダヤ人に語っています。And he spends almost all of his speech establishing
common ground with his audience. パウロはほぼ全スピーチを使って彼の話を聞いている人たちとの共通点を持とうとしました。Now, the Jews were a particularly difficult audience. ユダヤ人は特に難しい聴衆たちでした。They had a hard time hearing this message of light shining into the darkness. 彼らは暗闇に光が輝くというメッセージを聞こうとしませんでした。They thought they had God and religion all figured out. 彼らは自分たちは神や宗教的理解があると考えていました。They thought they were living in the sun, not in darkness. 彼らは自分たちは太陽の中を生き、暗闇には生きていないと考えていました。So they thought, hey, we really have no need of this Christian message. だから彼らは自分たちにはクリスマスのメッセージは必要ないと考えていました。Of course, they were wrong. もちろん彼らは間違っています。But Paul didn't attack them or their understanding. しかしパウロは彼らや彼らの理解の仕方を攻撃することはありませんでした。Instead, he identifies with them. むしろパウロは彼らに共感しています。And he tells them his story. そして彼は自分の話をします。Paul's approach here is a great lesson for us when it comes to talking to people who are not yet Christians. ここでパウロが彼らに近づく姿は私たちがまだクリスチャンでない人たちに話をする時の参考になります。Do you know what this is? これが何だか知っていますか？ Does anyone know what this is? Yeah, that's right. It's a clothespin. これは洗濯バサミです。It's a very cool object. We usually use them, like to hang up laundry, kind of like that, right? 洗濯物を止めるのに普通使います。So maybe if you have teenagers around, you might use one for, like odor control, something like that. 10代の子供がいる人たちはもしかしたら言うことを聞かせるのに使うかもしれません。So occasionally, I'll put one on the coffee beans to keep them fresh. 私は、時にコーヒー豆を新鮮に保つのに使うことがあります。But, what would happen if I do this? でもこうしたらどうでしょIf I separate it like that, is it going to do its job anymore? う？もうこれは役に立ちません。We'll see here. It does not, right? A one-sided clothespin is completely useless, isn't it? 片方しかない洗濯バサミは全く役に立ちません。In the same way, it is completely useless to tell people about Jesus without first connecting to them relationally. 同様にお互いの関係がない人たちにイエス様について話をするのは全く役に立ちません。Paul does several things to connect with his audience. パウロは自分の話を聞く人たちといくつかのつながりを持ちました。In fact, most of chapter 22 is about this. 22章ではそのことについて書かれています。He speaks their language. パウロはその聞く人たちが話す言葉を使いました。He mentions his education under a famous teacher of the law. パウロは立法において有名な先生のもとで教育を受けたことを話します。He talks about his zeal for the law, just like their zeal for the law. パウロは彼らがとても立法に同じように彼らと同じように立法について熱心であったことを話します。Ironically, he even persecuted Christians, just like they're trying to persecute him. 皮肉なことにパウロは、群衆がパウロを迫害しているようにクリスチャンを迫害したことさえ話しました。Then he tells the story of his experience on the Damascus road. そしてパウロはダマスコで経験したことを話し始めます。About noon, as I came near Damascus, suddenly a bright light from heaven flashed around me. I fell to the ground and heard a voice say to me, "Saul, Saul, why do you persecute me? Who are you, Lord?" I asked. "I am Jesus of Nazareth, whom you are persecuting," he replied. ところが旅を続けて真昼ごろダマスコに近づいたとき、突然天からまばゆい光が私の周りを照らしたのです。私は地に倒れ、サウロ、サウロ、なぜ私を迫害するのかという声を聞きました。そこで私が答えて、主よ、あなたはどなたですかと言うとその方は、私はあなたが迫害しているナザレのイエスだと言われました。
It's very interesting that Paul encountered Jesus at noon in the brightest part of the day. パウロが明るい日中にイエス様に出会ったことはとても興味深いことです。He was certain that he knew God. パウロが神様を知っていたことは明らかでした。In fact, he believed he was on a mission from God. パウロは神様から使命を受けていると信じていました。He didn't need light. パウロに光は必要ありませんでした。It was noon. それは真昼だったのです。But he nonetheless saw a bright light. でもパウロはまばゆい光を見ました。He met Jesus. パウロはイエス様に会いました。But the results were a little bit surprising. しかし結果は少し驚くものでした。My companions led me by the hand into Damascus because the brilliance of the light had blinded me. ところがその光の輝きのために私の目は何も見えなかったので、一緒にいた者たちに手を引かれてダマスコに入りました。Paul thought he had light. パウロはイエス様が光を持っているのだと感じてました。He thought he had truth. ごめんなさい、パウロは自分が光を持っていると感じてまいりました。またパウロは自分が真実だと感じていました。But meeting Jesus showed him that his light was actually darkness. しかしイエス様に出会ったとき、パウロは自分の光が実際は暗闇であることを気づかされました。And God used blindness to emphasize this point. 神様はこのことを強調するためにパウロを盲目にしました。Paul relates his experience because he wants the Jews to know he understands them. パウロはユダヤ人のことを理解していることを彼らに知ってもらいたかったので、自分の経験を語ることで関係を持とうとしました。He knows that they cannot understand their need for the light Jesus brings. パウロはユダヤ人たちにはイエス様がもたらす光が必要なことを理解することができないことを分かっていました。He couldn't either. パウロも理解できていませんでした。What do we do when our friends and families can't see their need for Jesus? 私たちは自分の友達や家族がイエス様のを必要としていることを理解できないとき、どうするでしょうか？ Well, do what Paul did. パウロは何をしましたか？ Focus on connecting. その人たちと関係を持とうとしました。Show them that you understand. その人たちにあなたのことを分かっていますということを伝えなければなりません。Show them that you have been there too. そしてあなたも同じことを経験したということを伝えなければなりません。And tell your story. そして皆さんの話をするのです。What made you see the darkness in the middle of the day? 真昼の暗闇に見えるものは何ですか？ What made the light of Jesus coming into the world make sense to you? イエス様の光が世界に来ることで皆さんが確信できることは何ですか？ You know, usually you can't convince people to become Christians with rational argumentation. 皆さんは議論によって人々をクリスチャンにするよう説得することはできません。But when you take the time to connect to people, your story is powerful. しかし皆さんが人々と理解し合って時間を過ごしていく中で、皆さんが経験したことを話したときには説得力があります。Even though Paul shows us how to talk to non-Christians about Jesus, his speech did not work. クリスチャンでない人たちにイエス様についてどのように話したらよいかをパウロが私たちに示してくれましたが、パウロのスピーチはうまくいきませんでした。But this too is an important lesson. しかしこのことも私たちにとっては大切な学びです。Recognize that the gospel is not the easiest message to accept. 福音は簡単に受け入れられるメッセージではないことを認識しなければなりません。But what was the hang-up for Paul's audience? ではパウロの話を聞いていた人たちは何で聞くのをやめたのでしょうか？ It wasn't Jesus, the crucified Messiah. それは十字架にかけられたメシアイエス様が理由ではありませんでした。 It wasn't even Paul's claim to have heard a voice from heaven. 御国から声を聞いたというパウロの主張でもありませんでした。 What was it? では何でしょう？ Well, have a look at verses 21 through 23. 21節から23節を見ていきましょう。 Then the Lord said to me, Go, I will send you far away to the Gentiles. The crowd listened to Paul until he said this. Then they raised their voices and shouted, Rid the earth of him! He's not fit to live!
as they were shouting and throwing off their cloaks and flinging dust into the air. すると主は私に、行きなさい。私はあなたを遠く異邦人に使わすと言われました。人々は彼の話をここまで聞いていたが、この時声を張り上げて、こんな男は地上から覗いてしまえ。生かしておくべきではないと言った。そして人々がわめき立て、着物を放り投げ、塵を空中にまき散らすので。Historically, this makes a lot of sense. これは歴史的には本当にとても理解できる内容です。At this time, the Jews had become very nationalistic. この時代、ユダヤ人の人たちはとても愛国主義者でした。And they really hated the Romans. そして彼らは心からローマ人たちを嫌っていました。Their attitude toward Paul was the same attitude that would later lead to revolt. 彼らのパウロへの態度は後に反乱となる態度と同じでした。Indeed, in just a few years, the temple itself would lay in ruins. 実際に何年かわずかの間に神殿は廃墟となりました。In fact, the destruction of the temple would have been a recent event for Luke's original readers. 実際に神殿の崩壊はルカの福音書を最初に読んだ人たちにとっては起きるかもしれないと考えられました。They would have certainly linked this attitude with the attitude that led to the disaster of the temple's destruction. 彼らは明らかにこの行為が最悪な状態になるだろうという、神殿の崩壊という最悪な状態になるだろうということを予測しました。Let me help you see this. それを、分かるように皆さんに、お見せしたいと思います。So this container here is full of red dye. この入れ物の中には赤い染色剤がいっぱい入っております。So when you turn your faucet on at home, does red water come out like this water with food coloring? 皆さんが家で蛇口をひねるとこのような赤い水が出てきますか？ So there are a couple of you who don't have red water. I'm glad to know that. I hope that your water doesn't come out looking like this. 皆さんの蛇口からはこのような水が出ないことを、願ってます。If it does, you should call someone to help you. もしこのような水が出るようでしたら誰か助けを呼ぶべきだと思います。But the point is that the red water is distinctive, isn't it? この重要なことはこの赤い水というのは本当に他とは同じではない、もう全然違うものだということです。It's not what usually comes out of the faucet. これは本当に蛇口から出るものではありません。It's unique compared to normal water. 普通の水と比べるととても唯一で、他に存在しないものです。The Jews loved being unique and special. ユダヤ人は自分たちがもう唯一で特別であることが大好きでした。They loved being God's chosen people. 彼らは神様の選ばれた民であることが大好きでした。They loved that only they could go into the temple and no one else could. 彼らはユダヤ人だけが神殿に行くことができて、他の人が神殿に入ることができないということが大好きでした。So here I have a coffee filter. ここにコーヒーフィルターがあります。What will happen, do you think, to my coffee filter if I put it into the red water? このコーヒーフィルターを赤い水に入れたらどうなるでしょうか？ Any guesses? Do you have a hypothesis? It'll get wet. Well, that's reasonable. Very reasonable. Let's find out. じゃあやってみましょう。Look at that. Now, the coffee filter is just as distinctive as the water, right? It's not like a normal coffee filter. It's red, not white. コーヒーフィルターも、白くもなくて赤くなって、特別なもののようになりました。This is kind of how the Jews were. これが、ユダヤ人がこんな感じだっていうことですね。They loved their red coffee filters, as it were. 彼らは、このコーヒーフィルターのように特別、他と違っていることが好きでした。Aren't I special? I have a red coffee filter. 赤いコーヒーフィルターです。The point is, they loved being special, distinctive, and different. 彼らは本当に他とはもう唯一で特別で他とは違うということが本当に好きでした。You know, I really love Amazon. 私は、Amazon が好きです。So I can just sit there at my desk and like anything I can think of to buy, I just click and then
most of the time, tomorrow it's here. 机でAmazon 見てて、あ、買いたいものがあったって買うと、次の日には大体届くかな。So this week I found this stuff on Amazon. 今週、これを Amazon で見つけました。It's called Never Wet. 名前は Never Wet、絶対濡れないっていうものです。That just jumped out at me. I'm like, I want to buy that. こんな名前がついてるなら買おう。So of course I bought it and I sprayed it on a coffee filter. そしてこのコーヒーフィルターにスプレーしてみました。So actually I was up late last night experimenting with this stuff. I want to see what happens if we put this Never Wet. じゃあこの Never Wet のスプレーをしたフィルターをこのに入れたらどうなるか見てみたいと思います。Filter into the dye. What will happen to it? Oh. Ooh, don't you want to buy that stuff? You can put it on anything. Clothes, you can put it on cement, and water won't touch it. 洋服とかセメントとか何でも使います。買いたくなりましたか？ The dye has absolutely no effect. 赤い染色体は全く影響しませんでした。And this is kind of how the Christian gospel works. これがクリスチャンの福音が働いている状態です。As Christians, our identity is not tied to being American, African, Japanese, Jewish, or whatever nationality. クリスチャンとしての私たちのアイデンティティはアメリカ人、アフリカ人、日本人、ユダヤ人、または他の国籍に全く関係がありません。Our identities are not tied to our education or our jobs either. 私たちのアイデンティティは私たちの受けた教育や仕事にも関係がありません。It's not even tied to our families. 自分の家族にさえも関係がありません。In Jesus, light has come into the world. イエス様によって光がこの世に来るのです。It has exposed the darkness. それは暗闇に光を当てました。But it has also just shined everywhere. それはすべてのところに光を当てました。No one is special anymore. No one is the red distinctive coffee filter. 誰も特別な赤い、コーヒーフィルターではありません。We're all in darkness. 私たち全員は暗闇にいます。We all need light. そして私たちすべては光を必要としています。No one is special. 誰も特別ではないのです。No one is different. 誰も他の人と違くはなりません。The Jews would rather kill Paul than accept such a message. ユダヤ人はそのようなメッセージを聞くよりパウロを殺そうとしました。What are you saying? We're red coffee filters. That sounds a little weird. 変ですけど、私たちは赤いコーヒーフィルターだ。Paul's experience reminds us again that the gospel is not always a welcome message. そのパウロのこの今の経験から福音はいつも喜ばれるメッセージではないことを再び私たちに思い出させます。Sometimes people don't want to hear about the darkness. 時に人々は暗闇についての話は聞きたくないのです。They believe they have light. 彼らは自分たちには光があると信じています。Sometimes people are like the Jews. 時に人々はユダヤ人のようです。They hold so tightly to their sources of identity that they can't hear the message of a new identity in Jesus. 彼らは自分のアイデンティティをとても強く持ち続けているので、イエス様にあっての新しいアイデンティティを持つメッセージを聞くことができないのです。But Paul knew this going in. しかしパウロは語り続けることを分かっていました。 He knew that it was difficult and dangerous. パウロはそれをすることはとても難しく危険だということを分かっていました。 He knew that it might be impossible. パウロは語り続けることは不可能かもしれないということも分かっていました。 But he tried anyway. でもパウロはとにかくやってみました。 And so should we. で、私たちもそうすべきです。 The Roman tribune saw that the crowd had turned on Paul. ローマの千人隊長は群衆がパウロに向かって興奮し始めたのを見ました。So he rescued Paul again. そこで千人隊長はパウロを再び助けました。But he assumed that Paul had tried to stir up a revolt. 千人隊長はパウロは反乱を起こそうとしていると思い込み、And he assumed that the Jews had just rejected his plan. ユダヤ人が彼の計画を拒否しているのだと考えました。 Remember, he couldn't understand anything Paul was saying. 覚えていると思いますが、千人隊長はパウロが話していることは理解できません。So he was about to have Paul beaten.
彼がパウロを鞭打とうとしたところでした。 But then this happened. その時次のことが起こったのです。 As they stretched him out to flog him, Paul said to the centurion standing there, "Is it legal for you to flog a Roman citizen who hasn't even been found guilty?" 彼らが鞭を当てるためにパウロを縛った時、パウロはそばに立っている百人隊長に言った。ローマ市民である者を裁判にもかけずに鞭打ってよいのですか？ Paul is just about to be beaten. パウロはまさに鞭打たれるところでした。 At this point, he has been stripped naked and tied down. この時点で彼は裸にされ縛られていました。 This raises an important question. このことから重要な質問が起こります。 Why did he wait until this point to mention his Roman citizenship? なぜパウロはこの時までローマ市民であることを言わなかったのでしょう？ The Jews hated Romans intensely. ローマの人たち、ユダヤ人たちはローマ人をとても猛烈に嫌っていたからです。 If he had appealed to his Roman citizenship earlier, they would not allow him to speak. もしパウロがローマ市民であることをもっと早く明らかにしていたら、パウロが語ることは許されていなかったでしょう。 But why wait until after he had been, or why wait even after, rather, he had been arrested? なぜ彼は捕らえられるまで待ったのでしょうか？ Well, there are many different kinds of beatings. いろいろな種類の、打たれ方がありました。 Some beatings were painful but not dangerous. ある打たれ方は、苦痛を感じるけれども危険ではありませんでした。 However, Paul realized at the last minute that this was the type of beating that would either leave him crippled or dead. しかしながらパウロのこの時にはパウロが鞭打たれれば体が不自由になるか死ぬものだと最後に来て分かりました。 Nonetheless, when he appealed to his Roman citizenship, the guard stopped immediately. にもかかわらずパウロがローマ市民だとアピールするとその護衛たちは即座にやめました。 Clearly, Paul was willing to suffer a great deal for the sake of the Jewish people. 明らかにパウロはユダヤ人のために喜んで苦しみに遭おうとしました。 Next, the tribune asked some questions. 次に青年隊長はいくつかの質問をしました。 It turned out that the tribune had bought his own そ citizenship. こで青年隊長は自分が、市民権を買ったことを話しました。 But Paul had been born a citizen. でもパウロは生まれながらにしてローマ市民でした。 Chaining a Roman citizen was illegal. ローマの市民権を操作することは違法でした。 And stripping and preparing to beat a citizen with no trial was a serious criminal offense. 裁判にもかけずに市民を裸にして鞭打とうとすることはとても深刻な刑法上の罪でした。 However, Roman courts were biased. でもローマの裁判所には偏見がありました。 The courts usually ruled in favor of those with higher social status. 裁判所では大抵高いくらいの人たちに有利になるようになっています。 So the tribune hopes that his status is higher than Paul's. そのために青年隊長は彼の位はパウロの位より高いと思っていました。 But since Paul was born a citizen, it's the opposite. でもパウロが生まれながらにしてローマ市民だとしたらそれは逆になります。 He has a higher status than the tribune. パウロは青年隊長より高い位になるのです。 This revelation freaked everyone out. このことはすべての人を怖がらせました。 Look at verse 29. 25節を見てみましょう。5節 I made a mistake, yeah. It's, need you go. So, as they stretched him out to flog him, Paul said to the centurion standing there, is it legal for you to flog a Roman citizen? Oh, wait, do you have 29 there? Yeah, no, I have a 25. Do you have a 20? Yeah, I got the wrong verse in there. Oh, that's handy. Those who were about to interrogate him withdrew immediately. The commander himself was alarmed when he realized that he had put Paul, a Roman citizen, in chains. このためパウロを取り調べようとしていた者たちはすぐにパウロから身を引いた。また青年隊長もパウロがローマ市民だと分かると彼を鎖につないでいたので恐れた。 Let's go back to our coffee filters. コーヒーフィルターの話に戻りましょう。 Paul's gospel had caused problems for the Jews. パウロの福音はユダヤ人の問題になりました。
it caused them to realize that their identity was not unique. そのなぜ問題になったかというと、そのアイデンティティが唯一ではないということが明らかになったからです。And that was a problem. But when the Romans wanted to beat Paul bloody, it did pretty well, this message Paul was preaching. ローマの人たちはパウロを激しく鞭打とうとしました。This is going to represent the blood of the beating. その鞭打たれた時の血を表すためにケチャップを使います。I haven't tried this, but it got caught on there. But yeah, pretty cool stuff, huh? It just flowed right off. God protected him. 神様はパウロを守りました。They couldn't touch him. 彼らはパウロに触れることができませんでした。God had called Paul to take the gospel to the Gentiles. 神様はパウロに異邦人に福音を伝えるという召しを与えました。But in fact, God used everything about Paul and his circumstances to accomplish his purposes. 神様はこの目的のためにパウロや彼のいろいろな環境のすべてを用います。God used Roman citizenship to protect Paul and give him access to important people. 神様はパウロを守るためにローマの市民権を用い、またパウロが重要な人たちと出会う機会を与えました。God used his education and fluency in Greek to communicate. 神様はパウロの受けた教育、また会話に必要な流暢なギリシャ語を用いています。God even used Roman soldiers to protect him from his enemies. 神様はパウロをユダヤ人の敵から守るのにローマ兵さえも用いています。Doors were open to take the gospel to even more Gentiles. 福音を受け入れるためのドアはもっと多くの異邦人にさえも開かれました。So we can learn something from this too. このことから私たちは学ぶことができます。Even when our attempts to share the gospel fail, God is still at work. 私たちが福音を述べ伝えることに失敗しても神様はそこに働いてくださいます。Don't get discouraged. だから意気消沈してはいけません。 Just take advantage of the opportunities that God gives you. 神様が皆さんに与えてくれた、備えてくれた機会を大切にしてください。Also know that God is able to protect you from those who would oppose his message. また神様は神様のメッセージを反対する人たちから皆さんを守ることができることを知ってください。And he can even use non-Christian government officials to do it. そのために神様はクリスチャンでない政府の役人を用いることさえ可能です。Light has come into the world. 光がこの世に来ました。This is the message of Christmas. これがクリスマスのメッセージです。This is the message that Tika is taking to Tsukuba. これがティカがつくばに伝えるメッセージです。As you do your part in this, remember the encouragement of Acts 22. このことをしていく中で皆さんがその役割を果たすときに使徒の働き22章の励ましを覚えてください。Engage people through relationship. 関係を築きながら人々とつながりを持ってください。Focus on identifying with them and telling your story rather than preaching. 話す相手の人のアイデンティティを大切にしながら説教をするのではなく、自分が経験した神様の話をしてください。Remember that the gospel is not the easiest message to accept. 福音はすぐに受け入れられるものではないことを覚えていてください。So be patient with people. だから相手の人たちと忍耐を持って接してください。And know that you will not always be successful. そしていつも成功するわけではないことを理解してください。However, don't give up. でも諦めてはいけません。Even failures can be used by God. 失敗さえも神様が用いてくださるからです。In fact, God specializes in turning apparent failure into success. 神様は失敗を成功に変えるのを専門としています。Maybe you feel like a failure in your attempts to share the gospel, or maybe you just need some encouragement from God. 皆さんの中で福音を伝えるのに失敗したように感じている、または神様からの激しが必要と感じている方がいるかもしれません。If
So I invite you to come forward for prayer as we worship. もしそのような方がいらしたら賛美のうちに前に来て祈ってください。Remember also that there is supernatural power available for sharing the gospel. そしてまた福音を分かち合うことができるように超自然的な力が働くことを覚えていてください。So if you want it, come forward and receive the baptism in the Holy Spirit. その方が、その力が欲しい方がいらしたら前に来て聖霊のバプテスマを受けてください。Finally, I invite anyone who would like to become a Christian to talk with me or one of our deacons after church. 最後にこの中にクリスチャンになりたいと思う方がいらしたらクリス先生か役員に話してください。We would love to pray with you. 一緒にお祈りさせていただきます。Worship team, please come.